Nyob zoo xyoo tshiab. Kuv los txog qhov no kuv tsis hnov kuv lawm, nej puas hnov? Hnov kuv no ces npuaj tes kom kuv paub tias nej hnov kuv. Nyob zoo xyoo tshiab. Hnub no yog peb caug mas yog kwv txhiaj lus taum thiab yog lwm yam xwb na. Lub raj nyuam qhuav tshuab tag, xim xaus nyuam qhuav qo tag thiab tus lev les no mas qhia rau nej tias yog tshuab yav hmo ntuj os. Txog peb caug tej niam tej txiv muab paj tsiab peb caug sawv daws noj tag pov pob ib hnub, hmo ntuj yus yuav mus nrhiav tus yus nyiam yus hlub na. Nej mus nram Hmoob tej zos yog tsis txawj lev les tsis txawj raj pais lawv tias yog tub sab ces lawv txo aub raws thiab lawv rho hluav taws rau yus xwb na. Lam mus nkag los tej kwj tse ntsiag to dub nciab no ces lawv tsis paub mas yus mus ua hluas nraug yuav tsum tshuab raj tshuab lev les es lawv thiaj paub tias yog hluas nraug yog neeg zoo no na. Es lub raj lev les no mas tshuab li no. Nej cov Hmoob Meskas mus ua hluas nraug tim Nplog, nkag puag pem tej zos txhawb lam mus tej tug dub nciab mas qws na. Kawm raj kom txawj txawj mam pais os. Qhov ntawd yog lub suab lev les, suab me me li ntawd rau kawg xwb, leej twg tuaj kawm ntawm kuv los tau na. Lawv tias kom kuv qwv nplooj thiab no mas cov nplooj no ho tsis yog qwv hmo ntuj os. Es qhia rau nej txhob mus qwv nplooj nplog hmo ntuj na. Nplooj mas yog qwv nruab hnub. Yus muab lub peb caug noj tag nrho, tej niam tej txiv muab paj tsiab peb caug sawv daws noj peb caug tag, tshuab raj tshuab ncas mus tham hluas nkauj tau hmo ntuj lauj no mas. Hluas nkauj hais tias muab peb caug noj tag peb yuav mus luaj teb lawm puag nram roob dub no ces hluas nkauj qhia kev yus mus los yuam kev nram hav zoov xwb ces mus txog tim hav zoov mas tshuab nplooj nrhiav hluas nkauj na. Mas tshuab nplooj nrhiav hluas nkauj tias hluas nplooj, tag kis kuv tuaj kuv tsis pom qab no kuv tshuab nplooj es koj teb kuv os no na. Ces yus tshuab nplooj mas hluas nkauj mam teb mas mam mus luaj teb ua ke ntov ntoo ua ke. Qhov ntawd mas yog cov txuj no lawm muab qhia rau nej os. Tab sis cov nplooj teb chaws no nplooj hav snow xwb yog puas nrov na. Kuv de tuaj ntxov ntxov lawv tsis pub kuv los ntxov thiab ces kuv sim os. Tshuab no tag ces yog nws nyob sab roob tid yus yuam kev lawm ces nws yeej teb thiab. Nws teb ces nws hais li no. Tuaj tim no, peb nyob ntawm no no ces yus muab rau yog nplooj pov tseg kiag no ces luag ntxhi ces niag hav pos xwb los maub kom tshwm tid xwb na. Sib ntsib dua lwm xyoo os.